Sivo Mahlahla from BCM TV. Silapha better life or new life laying down. Lapho khona if uyabona pha we've got i-rats and zizo evictor ababantu babe nge-language eyaziwayo apha, but silapha now a better life and it's a sad situation. You've got, if unojika nje jokwela cala emahlobo, i-parents esesikolweni, I mean semsebenzini, and yet by eviction iyaqhubekeka. I understand. We've seen nonixolela ke nge-sound yethu because uyofumanisa uba khona kukho umoya omninzi namhlanje, siyaxolisa khona but aba bafo basuka kule company Red Hands, so the situation is a little bit tense apha ngaphakathi kwecala, whereby you can see bakhona nabantu ababuka landikileyo basaziphumela ngoku apha, but it's a sad situation xa befikile ke ngokubona indlela bazikhupha ngayo if awuzikhuphanga impahla. And selapha kuthiwa i-better life le ndawo. It's bad, and you kind of having a community divided nakhona, I understand. Apho khona ufumanisa uba you've got abantu that are happy, abanye bayakhutshwa. Bakhona aba bantu babenikiwe ezi sites, I understand, aba-happy ngenxa yoba bezofumana izindlu zabo, and iyabona mos ezindlu zazingagqitywanga most yazo, so aba bantu kuthiwa bakhabile ke ngokwapha ngabantu abafike bazibekele iilantikeni kwizindlu ezingagqitywanga, babeke amaplanga, babeke yonke laa nto leyo. Yes, i-Red Ants in action apha, yayibona, and nakuhlala yaphuma yena, so kubo it's better uziphumele than noba xa be-evicta ngokwabo. So it's a sad situation. Akho mandi at all. Yes, you've got abantu abonwabileyo bona, but abantu that are happy kuba izindlu zabo eventually bazozifumana, but aba ke yes babekhabile, but when umntu ke ngokukhutshwa it's not really ayonto imandi nalapha kuthi abantu babukeleyo. But anyway, yeah, that's the situation. I'm a better life situation a lot of today. So yeah. Yabona bahamba nge-ray. So this is i-krishi bilapha le, and kule krishi lena ibilapha yofumanisa uba abazali, most abazali nabantwana kuthesa, ootishara bathesa abantwana siyazi uba bayephi na, because i-parents abanye mhlawumbi ushiye umntana uba usiye emsebenzini, so we don't know uba kwenzeka ntoni abantwana, but ke exesha ebechithwa bengekho bantwana ngaphakathi, so kubaleke ootishara, kwabaleka abantwana, so it's a sad situation.